Nee. Die kleine Grüße. Jetzt mach aus, den Herrn Grüße. Ja kuuris ka või kui jääd. Aga laste ei ole kuskile jätta või see ematab ära. Oota, ära kui veel lasku. Kus Andrus on? Oota. Kus Andrus on? Ei, aga Andrus on. Ei. Kurs, kus on? Pea kohtunik. Aega peab kogegi võtma. Andrus tuli või? Ah, see rend või? Oot! Sa tuled või? Aa, kuule noote jooks, noored ootavad. Jah, kohed vastu. Üks minuut on stardini! Üks minuut on stardini, teeme sooja! Teeme sooja, jah? Teeme sooja, oh! Teeme sooja kõik! Andrus, valmis jah? Ootad. Korras. Nii nad lähevad. Rohkem ei vaugita. See oli starti vaugita. Lähme teisele kuule vastu, mis toppis. Ei jõua samas sõrgi. Antoli, siis algus peab keegi olema, kes nad juhatab sinna siis. Kuule, sa üksinda kirjutada? Keegi peab veel olema. Kui liitab!
Yes. Okei, finishi koridorist ära. Finish läheb sinna. Hallo! Ja, kommer jag glömma skrus. Klausi võite võtta. 277. Lõpuni. 282. 219. 23. 265. 291. 294. Siia. 290. Kui appi on, siis lõpaka. 203. Siia tulge!
lõppe , lõppe , lõppeni . 116 , 224 , 162 . pigem on hea sealpool . siia , siia , siia lõppeni . Lähme teise poolt üle . 274 . 213 . 270 . lõppe , lõppeni . 217 , 272 , 142 . 206 . 33 .236 , 292 , 45 , 192 , 49 , 187 , 266 , 238 , 18 minutit . siia , siia , siia . lõppe , lõppe , tule , tule . 176 . 123 , 14 , 101 , 17 . tule , tule , tule , tule , tule . 300 , 212 , 298 , 243 , 249 . 239 , 275 , 115 , tule , tule , tule , tule . 278 , tubli , tubli . 55 . 136 . 57 . 9 minutit . tule , tule , tule , tule , tule , tubli , tubli . tubli , tubli . 214 . sada 198 , 117 . tule , tule , tule lõpuni . lõpuni . sada 107 , 220 , 196 . 52 . tule , tule . tule siia . tubli , tubli . tule , tule siia . 267 , tubli . 10-23 . Anatoli . Anatoli , kõik jah ? okei , kõik jah . Ratas oli viimase taga jah ? jah , väga tubli . nüüd on siis kahte sellest , ette lähevad mehed ja mehed lähevad ette , tahad lähevad kolm omad . jah , nii . hea põhistart siis varsti .